Sin entrar a descomponer cada enunciáu que contién la proposición non de llei, anunciamos el nuesu votu favorable, tomando la proposición nel so sentíu más amplio de que son necesarios mayores esfuerzos dende l'alministración pa reducir un elemento que incide de forma especialmente negativa na salú de la población, que ta relacionao, además, con otros condicionantes de la vida de la población, el so consumo, los sos patrones de consumo, y, polo tanto, pues bueno, simplemente remarcar o añadir que nel nuesu contestu, o quien debería sacar alantre este tipo de iniciativas dientro de la Consellería de Sanidá, l'organismu o la estructura correspondiente, la Dirección Xeneral de Salú Pública, insistimos en que nun tien la suficiente entidá presupuestaria nin capacidá operativa, nin tampoco la rede d'atención primaria como pa llevar a cabo determinaes campañes, y creemos que hai que fortalecer esa base que ye la que actúa sobre los determinantes de salud. Muchas gracias.